Na imbag nga alda ko dan sareti man narimaan tatta nga bloodletting program tayo sir. When ti opisina ti Environment and Natural Resources Office, iti Provincial Government of Ilocos Norte, iti dalawang katan ni Governor Honorable Cecilia Arenada Marcos, ket inarami naman deti bloodletting activity, iti digiti nang nagruna, digiti donors tayo, ket digiti barangay ranger officers tayo. Pagamo tayo nga digiti barangay ranger officers, so digiti mang katulungan na mga taripato digiti kalikasan tayo ket itatake ko napon nga hanlaen nga digiti environment iti may sapay no di pay ket kas social obligations da bilang bros ti kada abdunit damet iti dara para iti na sinumantek kasapulan iti dara kadagitoy nga panpanawen ket adda nakasagana ng pagalan ket na nakipartner tayo iti Philippine Red Cross ket pagyamanan tayo tada damat iti tatta may suda po ti extra ket iti jetomet iti tekonakon nga pakipanan iti makolekta nga dara tapno ti Philippine Red Cross nakasagana met nga mangipaay iti serbisyo da iti kailian tayo iti Api nga napanunutan tayo dito nga aktibidad sir. Well, yun na minsan, panpanunot ko man nga dati, amoy mo iti barangay chairman, nagkate hadlang environment matiba, although actually we partner with Philippine Red Cross, idi ko every twice a year pa ket idi environment tata, ket makita nga dagitoy barangay ranger officers tayo ket very active da. Ket nahanlaen may panggap iti trabaho da barangay ranger officers, ket tapno nananay pa iti masakupan na pagserbyan. So nga dito yung bloodletting activity ket takkel katulungan kas maysa nga serbisyo nga ipaimet iti PGIN connect under kami ti PGIN so nga iti opisina ti Enro ket napanunutan na dito yung programa tapno may payan met connect iti tulong tapno tultuloy na tamet iti suporta iti PGIN Enro para iti kakastoy nga banbana. First time nga activity tayo dito with Red Cross sir? Actually, this is the first time in iti opisina mi nga na-organize ket pagyaman naklaon na ita willing digiti bros tayo. No, pa adu iti nagpa-test, nagpa-check up ket teko na tayo adamet screening na so nga nga basta-basta makadonar ka ket kasi na po Dios adamet digiti qualified nga agdonar ta ket kas token na ipaitayo met kadakwa da alaket ada digiti naayat na magsuporta digiti programa tayo ket ada digiti qualified donors tayo ada token dang 5 kilos na bagas plus all nga nagpa-test especially the bros ada dito insurance na alain mi iti Red Cross nga dami membership iti Red Cross ket kahit nimet nga pag-member digiti barangay ranger officers tayo ta or simple malang ket ada protection damet kas bro so nga as a simple token ket dakkel met iti pakaypapanan kadigiti nga bros tayo.